Assalamu alaikum. Aijja aiccí onora beggún bála asó. Te onora hañsé uggwá ehón seibo háinni. Hotár parts, English ot hotár parts, onora hañsé anai giyé. Te hondilla honin hotár parts sai age. Te English or maze hotár parts hoán asé. Hotár part ókkol asé de. Hotár parts asé de. Lesson óilde 34. Toi parts of speech. Toi hotolla part asé sai. Hotár part ókkol óilde, foila sáত maze, ek lombor maze óilde noun, NOUN, noun. Toi dui lombor maze óilde adjective. Tin lombor maze óilde pronoun. Sair lombor maze óilde verb. Fañs lombor maze óilde adverb. Só lombor maze óilde preposition. Toi háñt lombor maze óilde conjunction. Ancto lombor maze óilde interjection. Toi inore ki hobo? Inore ki hobo? Hotár parts ókkolore hobo inore. Inore nam óilde hotár part. Hotár part ókkolore hobo de. Toi ek lombor maze óilde noun. NOUN, noun hoile ze hono kessur nam. Nounor mani nam óilde ki, nounor mani óilde ki? Añára manúic, zaga, sis, sis, endilla babote añára hodún nam no hoi né. Inor babote hodún nam hoi añára. Zenne niki inore nam buli hoi dake. Hondilla? Zaga, manúic, tarfore sis, inor nam ókkolore hoó de noun. Toi adjective hoile nounore foriso don, namore foriso don. Asani se mani óilde nounore foriso don. Mani yawa, namore foriso don. Te verb hoile ki? Verb hoile action. Ze hono ekkán gore de híyanore ki hoibo? Ham. Ze hono ham ekkánore ki hoibo? Verb. Te adverb. Adverb hoile yíanottún double. Onora cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onora subscribe goriba, subscribe goitto tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button gori diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onar hañse añí zedún video fatai YouTube mazé onar hañse zaiyóre notification hoóde, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile motto bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onora future la bála óibo.